via moce tiko beka, sinai tiko na kete. Aleluya. Guilecava mada na ka e tawa mai qori nikua. Vakarau mo tawana e dua na ka ni siga nikua. Na yakavi qo e vakarautaki tu qo e dua na kakana mo mai kana kina. Aleluya. Ko qo ni o kania, o na sega ni via kana tale. Ko tu se qai oti va mai qo, oti ga qo, tu na baci vinakata tale. Ko qo, segai. O na sega ni via kana tale. Aleluya. Kerea mada ga meda cuvaki sobu mada na masu. Turaga, keimami cuvaki sobu tale na nomuni serau na yakavi nikua. Vinaka vakalevu na gauna o ni solia. Rawa ni keimami qaravi kemuni tiko kina. Levu era sasaga tu mera qaravi kemuni, era sega ni rawata. Io, keimami, keimami vakavinavinaka na gauna o ni solia tu vei keimami. Soli tu na icegu ni bula, soli tu na kaukauwa, soli na kena draki, na kena gaunisala vinaka, na vale vinaka me mai qaravi kina. Keimami vakavinavinakataki kemuni na gauna vinaka oqo. Vinaka sara vakalevu na aua vinaka oqo, sa vakacabori vei kemuni na soqoni oqo. Ni mai veiliutaki vei keimami na sere, na veika taucoko, na veigacagaca kece ni veika ena vakayacori na yakavi nikua. Turaga, me laveti, me rokovi tiko ga kina na yacamuni. Sa vakacabori vei kemuni na soqoni oqo. E sega tale ni dua na yaca keimami na laveta na yakavi nikua. Na yacamuni duadua ga, Jisu Karisito, ko sa yaca me neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Haleluya. Da na solia sara tiko na vo ni gauna oqo vei iratou na worship team. Au sureti keda mada meda tu cake. Emeni. Haleluya. Kacini keda na Karisito, sa matua tu na vuata ena were ni Kalou. Eda tamata ni gauna oqo, kacivi keda na Karisito, sa matua tu na vuata ena were ni Kalou. Tu cake mai, tu cake mai, kaci ko Jisu. Tu cake mai, tu cake mai, ka tukuna tu. Meda mai cici ka sega ni oca, meda mai lade ka sega ni oca, meda taubale ka sega ni malumalumu. Tu cake mai, tu cake mai, kaci ko Jisu. Tu cake mai, tu cake mai, ka tukuna tu. Meda mai cici ka sega ni oca, meda mai lade ka sega ni oca, meda taubale ka sega ni malumalumu. Eda tamata ni gauna oqo, kacivi keda na Karisito, sa matua tu na vuata ena were ni Kalou. Eda tamata ni gauna oqo, kacivi keda na Karisito, sa matua tu na vuata ena were ni Kalou. Tu cake mai, tu cake mai, kaci ko Jisu. Tu cake mai, tu cake mai, ka tukuna tu. Meda mai cici ka sega ni oca, meda mai lade ka sega ni oca, meda taubale ka sega ni malumalumu. Tu cake mai, tu cake mai, kaci ko Jisu. Tu cake mai, tu cake mai, ka tukuna tu. Meda mai cici ka sega ni oca, meda mai lade ka sega ni oca, meda taubale ka sega ni malumalumu. Tu cake mai, tu cake mai, kaci ko Jisu. Tu cake mai, tu cake mai, ka tukuna tu. Meda mai cici ka sega ni oca, meda mai lade ka sega ni oca, meda taubale ka sega ni malumalumu. Sere na vakamuduo. ni vua. Sere na vakamuduo, sere ki vua. Cecere me nona na lagilagi, cecere me nona na lagilagi, cecere me nona na lagilagi. Meda sere ki vua. Cecere me nona na lagilagi, cecere me nona na lagilagi, cecere me nona na lagilagi. Meda sere ki vua. Meke na vakamuduo, meke ki vua. Meke na vakamuduo, meke ki vua. Cecere me nona na lagilagi, cecere me nona na lagilagi, cecere me nona na lagilagi. Meda meke ki vua. Kaila na vakamuduo, kaila ki vua. Kaila ena vakamuduo, kaila ki vua. Cecere me nona na lagilagi, cecere me nona na lagilagi, cecere me nona na lagilagi. Eda kaila ki vua. Kaila ena vakamuduo, kaila ki vua. Io, kaila ena vakamuduo, kaila ki vua. Cecere me nona na lagilagi, cecere me nona na lagilagi, cecere me nona na lagilagi. Meda kaila ki vua. Cecere me nona na lagilagi, cecere me nona na lagilagi, cecere me nona na lagilagi. Meda sere ki vua. Au na vakacerecerea na Kalou ni qaqa, Tui tale ga, Jiova Jaire na yacana. Au na vakacerecerea na Kalou ni qaqa, Tui tale ga, Jiova Jaire na yacana. Au na vakacerecerea na Kalou ni qaqa, Tui tale ga, Jiova Jaire na yacana. Au na vakacerecerea na Kalou ni qaqa, Tui tale ga, Jiova Jaire na yacana. Cecere me nona na lagilagi, cecere me nona na lagilagi, cecere me nona na lagilagi. Meda sere ki vua. Cecere me nona na lagilagi, cecere me nona na lagilagi, cecere me nona na lagilagi. Meda sere ki vua. Io. Mani cecere na Kalou. E dodonu, e dodonu. Hallelujah. Jesus. Re me nona na lagilagi. Cecere. Re me nona na lagilagi. Cecere. Re me nona na lagilagi. Meda sere. Mai lomalagi. Na dra mai Kalivari. Au kerea me rorovi au. Se rauta e veiveisiga. Na ilumu mai lomalagi. Na dra mai Kalivari. Au kerea me rorovi au. Se rauta e veiveisiga. Me rorovi au. Me rorovi au. Me rorovi au. Nomuni Yalo Tabu me rorovi au. Me vaka, me vaka, io, mai delana ki wai Jisu. Nomuni Yalo Tabu me rorovi au, me rorovi au. Haleluya, haleluya. Io, me rorovi keda. Jisu. Yalo Tabu, io, me rorovi au. Io, ni rorovi keimami. Haleluya. Jisu. Haleluya. Io, nomuni Yalo Tabu. Io, me rorovi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. O, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Jiova. Me rokovi, me rokovi, mo ni rokovi, mo ni rokovi, mo ni rokovi. Laveti, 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 laveti tiko na yacamuni Jiova. Sega tale ni dua, e sega tale ni rua, sega ni tolu, kemuni duadua ga. O, mo ni rokovi. Mo ni rokovi, mo ni rokovi, mo ni rokovi. Haleluya, keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa. Na vanua e soqoni kina le rua se le tolu e cavuta na yacamuni, o kemuni o ni yalataka ni ko ni sa dau tiko. Vinaka vakalevu na nomuni sa tiko rawa vata kei keimami. Keimami sa laveta tiko ga na yacamuni. Keimami sa cabora tiko ga vei kemuni na yalo i keimami na yakavi nikua. Ni liutaki keimami tiko na veika taucoko ena vakayacori ena yakavi edaidai. Turaga, ni na cava na soqoni oqo, Keimami na vakatusa kece, io sa dina. Sa talei duadua ga na tamata e vakararavi vei Jiova, ka nuitaki Jiova duadua ga. Keimami masu, kerea na veika kece oqo, sega tale ni dua na yaca, yaca ga ni Luvemuni ko Jisu, ko sa yaca me neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Kerei keda meda na dabe sobu tale mada i ra. Haleluya. Vakabauta ni o lako tiko mai nikua, sega ni baleta ni dua ga na porokaramu, ni da lako ga mai meda mai lotu. Haleluya. Lako tiko mai, namaka tiko mai na Kalou ena sotavi iko. Baleta e dua na ka e vakarautaka tiko na Kalou na yakavi nikua. Au sa vakabauta na nona vosa, ena vosa na Kalou vei keda vakayadudua. So na ka iko vakatataro tu mai kina na loma ni macawa, so beka na ka iko lako curuma tiko, nikua ena tukuna vei iko na Kalou na ka mo cakava. Ena yakavi nikua, ni na cava na soqoni oqo, eda na sotava kece na vakacegu ni Kalou. Haleluya. Yakavi nikua, ena vuku ga ni veiliutaki, au toro tiko na gauna vinaka oqo meu veikidavaki mada ga. Haleluya. Da kidavaka mada ga na Kalou levu na Yalo Tabu sa tiko vata kei keda na yakavi nikua. Da vakavinavinakataka tiko na soqoni kece vaqo e dau tiko na Kalou. Kakua vakadua ni tiko na vakasama, sega, au lako tu qo, keitou le vica ga keitou tiko. Sa boring sara ga na soqoni, segai. Kevaka mada ga le rua se le tolu e tiko e loma ni valenilotu qo, na Kalou sa tiko. Emeni. Koya au vakavinavinaka kina na yakavi nikua, ena vukuna ga na italatala qase, kei na vukevuke ni talatala qase, meu toro tiko na gauna vinaka meu veikidavaki. Emeni. Au kidavaki keda vakayadudua sara na dabe tiko na yakavi vinaka nikua, ka marautaki na nomuni solia mai nomuni gauna. So beka na vanua dodonu mo ni gole kina na yakavi nikua. Io, ni solia e dua na gauna oqo mo ni gole mai, meda mai sokalou vata na yakavi nikua. Ni sa kidavaki taucoko tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Yakavi tale ga nikua, au veikidavaki mada ga vei iratou na nodatou qase, eratou bulabula vinaka tiko. Emeni. Ratou na nodatou turaga, ratou dau liutaki keda tiko na veigauna taucoko. Da vakavinavinaka. Sega wale ga i ke, mai vale. Emeni. Eratou veiliutaki tiko mai vale, ratou lako tale mai qo, ratou mai dabe tiko, ratou bulabula vinaka, ratou na nodatou turaga. Dou sa kidavaki tiko na turaga bale ena noda vanua mai Viti. Au sega ni cavuyaca na yala ni yavu da dui cavu tu mai kina. Dou sa kidavaki tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi vinaka nikua. Vaka kina vei iratou na nodatou tina. Emeni. Tou bulabula vinaka tiko ratou na tina, so na tina yaloqaqa ra tiko. Emeni. Na vakavinavinaka ni tiko i valenilotu qo eso na marama kaukauwa. Rawa ni da raici ira tiko, ra gole tiko mai na mai lotu na veisiga tabu. Ni sa kidavaki taucoko tiko na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito na yakavi nikua. Sega ni guilecavi iratou tale ga na cauravou kei na goneyalewa. Tou bulabula vinaka tiko. Emeni. Na iliuliu rau tiko ni cake qo. Emeni. Talatala Sami vaka kina vei Radini. Au sa kidavaki tiko vaka kina vei ira kece na lewe ni youth. Ni sa kidavaki taucoko tiko na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Haleluya. Na macawa sa oti keimami tiko mai Tauranga. Sa dua na ka na talei ni lako i sana ya. Ia sa yawa ga, e. Ia, au vakavinavinaka vei iratou na youth, na nodratou lai vakaitavi tiko i Sanadua. Dua na ka na nodra tarai tiko na bula mai Sanadua. Vakabauta ni sega wale ga ni koya, a sa i kena tekitekivu. Emeni. Dua tale na gauna vei kemuni na sega ni lako, ni na sasaga tale ga dua na gauna meda na lako taucoko i ka. Da lai veitokoni tiko vei talatala Saki, sa toso sara tiko na cakacaka mai Sanadua. Haleluya. Toro tale na gauna vinaka meu kidavaki iratou mada ga na worship team. Emeni. Au sa sega tale ni kila na yaca meu tukuna yani vei iratou. Au sa kidavaki iratou mada ga na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ratou bulabula vinaka tiko, sa vakavinavinaka ni tiko na noda lewe ni worship team vinaka. Rawa ni ra lagasere tiko vei keda na veigauna kece da mai soqoni ena yakavi vinaka nikua. Au sureti keda mada ga meda na tu cake tale mada ga vakadua. Emeni. Au kila ni so beka na ulu ni sinepa se so beka na cava beka ra dadavo tiko e loma ni valenilotu na gauna oqo. Kerea mo ni vosota ga vakalailai ni dua mada na sere. Dua mada na sere oqo meda taubale wavoki mada ga lululu. Emeni. Sa uasivi ena yaca kei Io, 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 uasivi. Mai lomalagi e cake, se ki vuravura e ra, sa uasivi. Io, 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 io. Sa uasivi. Sa uasivi ena yaca kece ga. Io, haleluya. Sa uasivi ena yaca kece ga. Jisu. Mai lomalagi e cake, se ki vuravura e ra, sa uasivi ena yaca. Io, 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 io. Haleluya. Io, na yaca cecere. Haleluya. Sa sereki au na yaca i Jisu. Na yaca cecere. Na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Io, haleluya. Sa uasivi ena yaca kece ga. Yaca i Jisu. Sa uasivi ena yaca kece ga. Io, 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 io. Haleluya, haleluya. Mai lomalagi e cake. Io, se ki vuravura e ra. Sa uasivi ena yaca kece ga. Io, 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 haleluya. Na yaca cecere, na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Io, sa sereki au. Na yaca cecere, na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Na yaca cecere. Io, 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 io. Na yaca au gadreva. Haleluya. Sa sereki au na yaca i Jisu. Na yaca cecere. Na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Sa sereki au na yaca i Jisu. Sa sereki au na yaca i Jisu. Emeni, emeni. Vakasausau tale mada vakadua vua na Kalou na yakavi vinaka nikua. Kerea meda dabe sobu tale i ra na yakavi edaidai. Dua na tatau, tataunaka tiko o Paula vei ira na, vei Timoci. Tukuna tiko na karua ni Timoci, kena wase e 1, ni 15, tukuna vaqo o koya. Timoci, gumatua sara. Mo vakaraitaki iko, mo vinaka tiko, vei cei? Ena mata ni Kalou. Dau levu na gauna da dau vakaraitaki keda meda vinaka ena matadra na tamata. Tukuna o Paula vei Timoci, Timoci, gumatua sara. Mo vakaraitaki iko, mo vinaka tiko ena mata ni Kalou. Kena ibalebale ke sega o ta, se sega o na, sega o talatala, se sega ni dua mada ga e tiko vata kei iko, iko duadua, iko na rairai vinaka tiko ga ena mata ni Kalou. Haleluya. Yakavi vinaka nikua, vakavinavinakataka na nomuni digitaka mo ni gole rawa mai ena yakavi edaidai. Na yakavi nikua eso na matanitu e vakatabui tu vei ira na qaravi Kalou ko na galala ko tiko vei kedatou i Niusiladi. Io, kedatou tou kalougata ni se bera ni tou yacova tiko yani na gauna ya. Ko e caka tiko na caka vuli na yakavi nikua, tukuni tiko vaqo ni se tiko na icegu ni bula. Se tiko na loloma ni Kalou, se qarava vinaka sara na Kalou. Emeni. Koya na yakavi vinaka nidai, ni da toso tiko yani vakamalua. Na sureta mada ga vei iratou na media. Kerea ni biu rawa mada ga mai vei na veika ya me na qaravi na loma ni macawa tu mai. Sa da na qai toso tale tiko yani ena vuku ni noda soqoni na yakavi vinaka nikua. Ia tou na sere tiko mada ga me yali yani na sinai ni kete. Emeni. Niu madua, niu tu sara ka tu. Se valata. Da tucake tale mada ga ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Ia, Jisu. Io, Jisu ga. Jisu ga, Jisu ga. Au kalougata mai e vukumuni na Karisito. Ni sa raica tu ena kauveilatai na nona loloma na Kalou. Jisu ga. Jisu ga. Io, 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 Jisu ga. Au kalougata mai e vukumuni na Karisito. Ni sa raica tu ena kauveilatai na nona loloma na Kalou. Haleluya, haleluya. Turaga, vinaka vakalevu na aua vinaka oqo. Vakarau tolu na soli na Kalou. Na veika ga o ni vakalougatataki keimami kina. Vinaka vakalevu na veiyalo vakayadudua era dodoliga tiko na kena soli tiko na ka me yaga kina na nomuni cakacaka na Kalou. Keimami sa cabora na veiyalo vakayadudua. Turaga, ni ko ni na veivakalougatataki me vaka na nodra dodoliga tiko vei kemuni. Vinaka vakalevu na kena vagataki na Kalou. Turaga, me vagataki me vaka na nomuni lewa, Turaga Jisu. Vinaka sara vakalevu Turaga, na yakavi nikua sa vakacabori kina vei kemuni na soli oqo, me rokovi, me lagiti, me vakacerecerei duadua ga na yacamuni. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Amen. Haleluya. Ni tauri tiko ga na soli na yakavi nikua. E dua mada ga via mai vakalagilagia na Kalou, via mai tukuni yalo mada ga. Emeni. Sa dola tiko vei keda na tukuni yalo na yakavi nikua. Emeni. Amen. Praise the Lord. Vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Au vakavinavinakataka na loloma ni Kalou. Au marautaka tale ga na nona veivakarautaki na Kalou ena noqu bula mai na veigauna sa oti me yacova tiko na mataka, na yakavi vinaka edaidai. Kila niu a tucake eke na macawa sa oti se na, au wasea tiko na dredre au a lako curuma. O noqu, ni a mai tauvimate noqu boso, au qai sega ni veisaumi mai o yau. Sega ni via dua na vula vakacaca. Ia, ena loma ni dredre a qai basika tiko mai na marau ni Kalou ina yaloqu. Au vakavinavinakataka tiko na veika e yaco tiko na nodatou loma ni soqosoqo lotu. Kila niu wasea na macawa sa oti. Veika era vakayacora tiko na lewe ni soqosoqo lotu oqo. Ena vuku ni kena maroroi tiko na noda veiwekani vata kei na Turaga. Mai na siga ga e nanoa. Sa na marau ya sa dewa sara mai noqu loma ni matavuvale. Au se qai marautaka tiko ga na macawa sa oti na nodatou isoqosoqo lotu. Na veika e yaco tiko kina. Nanoa sa mai na mataka ki na yakavi, rua vakadua na itukutuku vinaka, e marau sara ga na yaloqu. E rua na noqu gone e rau tiko mai ra, au sega ni kila ena valenilotu cava rau lotu tiko kina. Ia au vakavinavinakataka na Kalou ni matai ni tukutuku e lako mai, e lako mai e dua, au sega sara tu ga ni nanuma se vakasamataka e vei na vanua e lotu tu kina. E tiko sara mai New Plymouth. Sa mai tukuna ko vei au, Ratu, au sa vakarau lai dolavi dua na neitou, me lai dola dua na neitou valenivolavola i Viti. Ena kena lai dola na valenivolavola oqo au na lako kina. Ratou na vinakata me partnership na kabani vata kei na dua na isoqosoqo ko era dau qaravi kina o ira na gone era lako na luveniyali, e? Orphanage. Me partnership vata kei na kabani qo. Sa taroga o cei sa dau nanuma me dau lai tukuna e dua na vale e tiko qo e volai tiko kina ni Ada Assemblies of God. Oi, vinaka. Sa cavuta sara mai o koya na yaca ni talatala, rua na nodatou italatala, kilai levu ina nodatou isoqosoqo. Sa dua na ka na noqu marau vaqo, vinaka Lewa. Au nanuma sara ga ni o sega ni bau vakasamataka tu na isoqosoqo lotu qo. Praise the Lord. Na nomu digitaka e dua na isoqosoqo ni Assemblies of God me partnership kina na kabani qori ni lako i Viti. Na yaca o cavuta mai qori, qori na yaca sara ga ni dua na nodatou italatala. O Naradini qori e lewe ni, e director, na oti na italatala qase tale ga ni nodatou soqosoqo. Au vakavinavinakataka na veika e wasea tiko mai vei au. Au qiri sara vei rau na italatala i Viti, au wasea tiko vei rau na ka baleta na partnership ni kabani qo vata kei na orphanage mai Viti. Sa dua na ka na nodrau marau, nodrau vakavinavinaka. Au vakavinavinakataka vua na Kalou ni vakayagataki koya, dina ni tiko mai ra. Au sega ni vakasamataka tiko e vei na vanua e lotu kina. Ia ni sa tekivu me vagolei koya lesu tale mai na nodatou isoqosoqo lotu, sa dua na ka na marau ni yaloqu. Praise the Lord. Ia na mataka, na kena yakavi ga qiri tale mai e dua. E tukuna o koya vei au, Ratu, na vula tou sa lai lotu tu kina sa vakaraici au tiko italatala. Io, cava e vakaraici tu? Sega, raica tiko ga o koya na noqu ivukivuki kei na noqu veika au dau vakayacora. Praise the Lord. Vaqo sa vakavinavinakataka na nona bula. Au nanuma ni rau tu mai ra, rau sega ni kila vei na vanua rau lotu kina, sega ni kila ni sa rau lai lotu tiko. Lotu tiko ena dua na nodatou valenilotu tale ga se qai tekivu vou. Ka rau sa vakaitavi sara tiko ga kina, sa mai kerea tiko o talatala me sa rawa ni taura o koya na Sunday School Ministry. Praise the Lord, e? O vaqo, iko a tekivu i ke, tekivu na Sunday School, iko duadua lako i ke, o Sunday School tu ga mai o qase sara, sega tale ni dua na nomu gauna ni youth. E, koya Sunday School tu ga i ke, Sunday School, lako ga sa lai qasenivuli tale ni Sunday School, na Sunday School, qasenivuli tu ga ya sa mai biubiu tale ga sa yali sara yani. Au vakavinavinaka ni sa vakalesui koya tale mai na Kalou ena loma ni soqosoqo lotu. Sa nanuma tiko o talatala, sa saravi koya tiko o talatala. Sa raica tiko na nona bula, kila ni tiko vua na calling. Na gone yalewa oqo se ka lailai, se qai gone yalewa lailai, keitou a lako sobu e dua na veivakalotutaki e Rotorua, qai parofisai vua e dua na italatala. Veigauna kece au dau vosa vua, au dau cavuta tiko vua na vosa oqo, nanuma tiko na parofisai ya. Kalou na vakayagataki iko. E? Veigauna kece o lako tu kina, se vei na vanua o lako curuma na dredre, nanuma tiko na nona kaci na Kalou vei iko. Me kakua ni guilecava yani na dua na gauna ena vakayagataki iko na Kalou. Ia oqo sa vakavinavinaka ni sa solia vei iko na ministry o talatala. Sega ni soli wale ga na ministry, ministry e tiko na criteria me tiko vei keda, rawa ni da na qarava kina vakavinaka na ministry ya. Au sa vakamacala tiko vua na bogi. Au marautaka tiko na nona, na veika e biuta tiko mai vei au. Au vaqo, nanuma sara ga ni o sa lako tu ga na vagade, sa sega tale ni qai nanuma na nodatou isoqosoqo lotu. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou ni o sa lai tiko ena dua na isoqosoqo lotu, o sa lai cuqena tiko. Au qai cavuta vua na vosa oqo, na vosa nei Tui o Saula, Tui o Saula vei Tevita. Na gauna sa bolei kina, au bolei koya na vosa oqo, na gauna sa lai davo kina o Koliaci, sa qai tukuna vaqo o Saula. Matai ni vosa e cavuta o Saula. Na gauna sa davo kina o Koliaci. Na luve i cei oya? Praise the Lord, e? Vaqo, sega ni ka wale na nomu qaravi Kalou i ke, na nomu susugi ke. Iko taudua ena loma ni nodatou matavuvale, iko susu sara ga na gauna au sa lotu tu kina. O rau na rua oqo rau tubu cake mai niu se sega ni lotu. O iko susu loma ni valenilotu. O sa qai vakayaliyali tu. Ia au vakavinavinaka na vanua tiko kina, sega ni guilecava na veisusu ya. O nanuma mo kauti iko lesu tale mai mo mai qaravi Kalou. Sa mai vakaitavitaki ena vanua o sa nanuma mo biu kina na loma ni soqosoqo lotu. Ena yakavi nikua au marautaka tiko na Kalou. Au marautaka tiko ena dela ni dredre au lako curuma. Sa dua veimama na vula oqo na kena leqa na noqu veisaumi. Ia ni noqu boso e vakatau tiko vua na noqu veisaumi. Ena gauna ga e veivinaka kina au veisaumi vakavinaka. Praise the Lord, e? Ia au vakavinavinaka tiko vua na Kalou ena, au tukuna vua me se bera na siga ni sucu meu sa veisaumi vakavinaka. Amen. Praise. Emeni. Praise the Lord. Hallelujah. Dua tale vei tukuni yalo. Vaka dou sa wadra kece tu ga mai qo. Praise the Lord. Emeni. Sa da vakavinavinaka tiko ga na Kalou, e? Noda veisiga. Noda ikalawa ni veisiga, sa da dua tiko ga na ikalawa ena nomu icavacava. Emeni, e? Au vakavinavinakataka tiko na Kalou ena yakavi nikua. Dina ni yaco tiko na veikacivi ni Kalou ena vuvale. Mai kacivi na Vakaraubuka na neitou nana lailai. Kila ni dua, ni a masulaki koya tiko. Tauvi cancer. Yakavi ni siga Vakaraubuka keirau suka tiko vata kei, draivataki vunivola levu tiko me lai sobu ena nodratou vale na Ratiri, sa qiritaki tiko mai ni sa leqa. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou na nona veikacivi. Au ni qai lako tu mai na qiri, a sa veiciciyaki tu noqu vakasama. Baleta au dodonu meu gole i Viti na ika16 ni Tiseba, meu lai tiko dua na soqo ni keitou lai bulubulu, keitou lai kau mata ni gone sara i Mokani, Tailevu, na ika16 ni Tiseba. Ia sa dei tiko ya. Sa rogo tale mai na tukutuku ni mate qo. Keitou sa veitalanoa na noa, sa tukuni me sa veibulu na Vakaraubuka sara na macawa mai qo. Sa koya. Sa nanumi tiko meu gole na Vukelulu. E mataka nikua sa taqiri, sa qiri tale mai o vagone vei au na koya leqa na nona lewe ni vale. Sa tukuna o koya ratou sa kerekere tiko mai na weka i nona lewe ni vale ke rawa ni toso na veibulu. Me saga tiko mai na ganena me gole mai Igiladi me na mai tiko tale ga na veibulu. E ratou kerekere tiko ke rawa ni toso. Ke sa vakadonuya ga mai sa na me toso na ika13 ni Tiseba. O ratou sa na sauma kece na ka kece na nona tiko na mortuary na ka kece. Na qai cavuta mai o koya, sa liu tu mada ga o yau na noqu vakavinavinakataka na Kalou. Amen. Ke me bala na ilakolako donu me rua na ilakolako sa na dua ga. Amen, e? A sega tale ni qai rua, sa muku vata ga vakadua na dua ga na tirivu ya, e? Ke sega, macawa mai qo lesu mai sa qai baci lako tale. Amen. Au vakavinavinakataka tiko kina na Kalou ena yakavi nikua. Noda vakanananu mada ga. Ni ko sa vaqo o koya. Au sa sini vakasamataka rawa na ka au lako curuma tiko. Sa dua sini levu. Veika ga au tukuna vua. Na Kalou au qarava tiko. Emeni. Emeni. Na Kalou ga, e lako sara mai Australia na message ya. Na Kalou ga au qarava tiko. Koya ga sa vakavuna na noda toso rawa tiko ena ilakolako. E sega na Kalou e sega ni dua. Baleta ni da sa mai tiko qo, da mai qarava tiko na Kalou. Emeni. Da vakavina vakalevu na tukuni yalo na yakavi vinaka nikua. Yakavi nikua, au kila na kidacala tiko na liuliu ni turaga. Na veisureti au via veisureti tiko kina na yakavi vinaka nikua. Baleta niu rai tiko ni qo vaka e lelevu ga na turaga. Emeni. Au na sureta tiko mada ga na mens me mai lagasere na yakavi vinaka nikua. Haleluya. Au kerei iratou na turaga, kerei ni gole cake mada ga mai. Baleta ni keitou lelevu sara tiko na turaga, keitou sa na mai lagasere. Au kila ga na macawa mai qo sa na veisau. Dou sa na lelevu na marama. Emeni. Haleluya. Sureti iratou tiko mada ga na turaga me ratou gole cake mai. Da mai lagata mada ga dua na sere, da mai vakalagilagia mada ga na Kalou na yakavi vinaka edaidai. Haleluya. Ke ni kila na sere, ni qai sau tu ga mai. Ke sega, ni qai lagasere tale tu ga mai. Noqu viavia ni vuca, kalokalo se rau tale ga, se rau ni au me caka dina tu. Na rosi ni Saroni, noqu veikakere ga. Dua sivi cake ga vei noqu tu. Vakayagataki au Turaga, dua sara ni laivi au. E tu dina noqu itavi vei kemuni. Meu mani tawa yaga sara beka, ni vukea meu ciqoma. Ni dredre na sala meu yalodina tu ga. Ni kacivi meu talai, au gadreva meu vukei. Bula dredre au mai sota kaya tu. Me lomamuni Turaga, o sa bula meu cakacakataka. Ni noke au meu na dina tiko ga. Vakayagataki au Turaga, dua sara ni laivi au. E tu dina noqu itavi vei kemuni. Keu mani tawa yaga sara beka, ni vukei au meu ciqoma. E dredre na sala meu yalodina tu ga. Vakayagataki au Turaga, dua sara ni laivi au. E tu dina noqu itavi vei kemuni. Keu mani tawa yaga sara beka, ni vukei au meu ciqoma. E dredre na sala meu yalodina tu ga. E dredre na sala meu yalodina tu ga. E dredre na sala meu yalodina tu ga. Emeni. Dua tale mada na noda vakasausau na yakavi vinaka nikua. Haleluya. Vakarau me na rogo vei keda na vosa ni Kalou na yakavi edaidai. Vakabauta ni o nanamaki tiko. Nanamaki tiko ni na vosa na Kalou na yakavi vinaka nikua. Sureti keda mada ga meda na tucake vata mada ga na vakadua tale mada, vakadua tale mada na yakavi vinaka nikua. Na laga tale tiko vakamalua vei keda na talatala ni sere, ni se bera ni na gole cake tiko mai na tamata ni Kalou. Sa digitaki koya tiko na Kalou me na gusuna ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Dolava tiko na yalomu. Haleluya. Nomuni loloma Jisu. Rauti au. Haleluya. Nomuni loloma Jisu. Oh, sa rauti au. Io, e rauti keda vakavinaka. Nomuni loloma e vuabale ki vei au. Rauti au. Koi kemuni Turaga. Rauti au. Haleluya, haleluya, haleluya. Nomuni loloma Jisu. Jisu. Io, e rauti keimami vakavinaka Turaga. Rauti au. Haleluya. Nomuni loloma Jisu. Oh, sa rauti au. Nomuni loloma e vuabale ki vei au. Rauti au. Koi kemuni Turaga. Io, Jisu. Io, Kalou yalodina. Ni rui yalodina. Io, Jisu, Kalou yalodina. Ko ni rui yalodina. Vinaka vakalevu Jiova. I Jisu. Io, haleluya. Yalodina tu ga ki vei au. Jisu, Jisu. Ni rui yalodina. Laveta tiko na Kalou ena yakavi nikua. Dolava tiko na yalomu. Ni rui yalodina. Kerea vua na Kalou me na vakarautaka dua na tikina me nomu ena yakavi nikua. Ko ni rui Laveta tiko na yalomu. O io, Kalou yalodina. I Jisu. Ni yalodina tu ga ki vei au. Ni rui yalodina. Ni rui yalodina. Ko ni rui yalodina. I Jisu. Ni yalodina tu ga ki vei au. Haleluya. Haleluya. Laveta tiko mada ga na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Dua tiko na nomu masu ni vakavinavinaka. Aleluya. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Vinaka vakalevu noqu Kalou. Mani rokovi, mani vosa vinaka. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Aleluya. Aleluya. Turaga, keimami cavuikulu tale vei kemuni na yakavi vinaka nikua, Turaga Jisu. Keimami vakadinadinataka tiko na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki, Turaga na Kalou, e yacova tiko mai na yakavi vinaka nikua. Turaga, keimami laveti kemuni, keimami dokai kemuni, Turaga Jisu. Vakavinavinakataki tiko na noqu Kalou na sere ni vakacacamu. Na bula ni vakavinavinaka. Na masu e cabo vei keimami, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na soqoni vinaka. Vakarau Tamaqu Jisu me na wasei na nomuni vosa. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, au na nomuni tamata dewadewa tiko ni gusumuni ena yakavi vinaka nikua. Qai vakarautaka na noqu Kalou na kena qele. Me lutu na noqu Kalou na kena qele dina na noqu Kalou. Vo e 30, 60, 100 eso na noqu Kalou. Me na rogo na domomuni vakalou. Tabonaki na domo vatamata na noqu Kalou. Vakalesui tiko vei kemuni na lagilagi, na rokovi, na dokai. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Praise the Lord. Kidavaki keda tale tiko na lewe ni vavakoso ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinakataki tiko vakalevu vua na Kalou ena vuku ni nona loloma, nona yalodina kei na nona veivakarautaki yacova tiko mai na yakavi vinaka nikua. Meda mai dabe meda qarava na Kalou. Sega ni dua na ka e tautauvata na qaravi Kalou ena yakavi vinaka nikua. Praise the Lord. Au taura tale ga na gauna vinaka oqo, au tauca kina na noqu vakamalamaleka vei iratou na talatala qase ni valenilotu. Rau dabe sobu na turaga na italatala qase. Rau dabe rau na talatala veivuke, vaka kina vei kemudou na qase ni lotu. Kena soli tiko na itutu tabu mo mai wasea tiko na vosa ni Kalou. Vakamalamaleka vakalevu na yalo ni veivakabauti. Rawa ni soli tiko na galala. Meda mai veivuketaka tiko na kena vakatatacaketaki tiko na nodatou soqosoqo lotu ena gauna maleka edai. Praise the Lord. Maleka na edai na warai yawa na noqu veiwasei na yakavi vinaka nikua. Au dau tiko mai Viti vei na neitou valenilotu vaka kina i vale, au dau tukuna au warai marau vunau, au marau veiwasei ga. Praise the Lord. Baleta au warai vakaivola na dauvunau. Se ra na tauri theology beka ra marau tukuni. O yau marau veiwasei ga. Au na dabe tiko ga vei na noda veitalanoa ena loma ni vula oqo. Sa i koya na ulutaga levu, how can I claim God's promises? Vica na macawa sa maka e tukuni tiko kina, sa qai tiko me vakadewataki tiko na vosa na claim. Na kena vakavakadewataki vakaviti. Kau cake mai kina na dua na vosa na taukena. E? Taukeni. Praise the Lord. Tou na dabe tale na gauna maleka edai ena ulutaga oqo na how can I claim God's promises. Yaco mai edai au sa katolu ni Siga Tabu, ke o donu, kava ni Siga Tabu. Mo na vunautaka tale, se o na wasea tale na ulutaga oqo. Da raica lesu na loma ni vula oqo, dua na ka na kena talei, se na kena rogorogo maleka tiko. Na kena wasei tiko na vosa ni Kalou. Ni da saga tiko keda me da taukena na yalayala ni Kalou. Praise the Lord. E mataka yalada edai, dua na kena vavadewa vaperitania totoka ni da rogoce. Se baci galo tale edai, da mai rogoce tale o keda na ulutaga oqo. Praise the Lord. Dabe tiko ga vei na vosa oqo na how can I claim God's promises. Se na taukeni na yalayala ni Kalou. E? Vosota mada, kala da vakalada na noqu phone na galu maleka edai. Au kauta lesu mai na vosa oqo na, how can I claim God's promises? Praise the Lord. Au underline taka tiko na vosa ya na claim. Na vakayatuvosa oqo, o koya vaka tiko dua na, au vosoti au, au vakaperetaniataka tiko, na simplify taka tiko na yatuvosa oqo, o koya interrogative sentence o koya. A simple interrogative sentence. Niu tukuna ya, kena ibalebale, ya dua na yatuvosa, se na dua na ulutaga, e yalataki tiko o koya vei na question mark. Se na, io. O koya, ni dau raica ni wasei vakatolu e dua na structure ni dua na vosa, o koya na wasei vakatolu. Era dau tukuna na sentence structure. Ena loma ni sentence structure e tiko i loma e dua na noun. Sa i koya o iko, o yau. I. Qai kena tiko, kena karua, e tiko i loma e dua na verb. Na verb ya ko gole mai kina na vosa ya na claim. Na taukena. E? O iko, qai tiko i kea na action word, which is claim. E? Na cava na nodaru itavi? Kena ibalebale ke vidai vakatolu na yatuvosa oqo, o iko, na nodaru itavi, vata kei na, ko tiko sara i ra, na God's promises, which is the object. Kena ibalebale, e tiko na noun, e tiko na verb, qai tiko na object. E rawa vakacava vei iko me daru cakacakataka, sa i koya na claim, in order for you and me to gain God's object, which is God's promises. Yakavi nikua, au via kauta voleka mai na vosa oqo na claim. Koya vosa, warai vosa rawarawa o koya na claim. Niu tukuna vaqo na claim, au matai ga ni vakasama qai mai vei au small claim tribunal. E? Ya na vosa, na dau rogoca na vosa ya na claim. Io. Au vaqara dua na yatuvosa vakaperetania, se me dua na definition me rauti keda na galu maleka edai, in layman's term, au kauta mai na vosa oqo, when you express your right to something that belongs to you. Praise the Lord. Iko vakaraitaka na nomu dodonu. Qori na noqu. Qori na noqu. E? Iko vakaraitaka na nomu dodonu. Kena ibalebale, na yalomu taucoko, nomu vakasama, iko kila ya ni nomu. Praise the Lord. Ya gole mai kina na vosa ya na claim. E? Kena ibalebale, na yakavi vinaka nikua, koya ko biuta tiko mai kina na vosa na taukena. E? Cagutu mai na vosa oqo na taukena loma ni macawa rua sa oti. E taura sara ga noqu vakasama, praise the Lord. Baleta vaka e vosa donutaka o koya meda raica, e? Ena yasana vakaperetania, o koya na claim, koya vosa rabailevu. Very broad. E, na taukena, o koya vaka e vakalekalekataki mai, se vakaladataki mai o koya, ena yasana o koya, na yasana vakataukei. E? Ko na vosa oqo na claim. Okay. A noun and a verb plus an object. O iko, o yau, na cava me daru cakava, me rawa ni daru sotava kina na God's promises. Okay. Au tiko ga vei na vosa na claim. Ke mo vakavolekataka beka mai vei keda, se vata vakamamaretaka na kena ibalebale. Taura mada dua na kena, dua beka na example mo na solia. Oi. Taura mada kevaka e sa vosoti au tamai Ratu, au sa na digitaki tamai Ratu ga ni sa voleka tiko vei au. O tamai Ratu, nona motoka, e dua qai ga mai, qai mai tara, revu toka e vale. E, revu toka e vale. Qai ga mai dua, pikitaka na lori, qai butakoca, qai kauti. E qai mai o tamai Ratu i vale, sa warai, au raica o koya nona motoka. Sa mai vaqara o koya, e dua na raica noqu motoka. Makaya sa mani dede, oti e dua na macawa, rua na macawa. Qai sara yani o tamai Lui, o koya qai vei dua na qaraji. Qai na koya vei dua na qaraji, qai raica o koya na motoka ni tamai Ratu tu vaka. Praise the Lord. Au raica tukuni qo ni na tarai nona motoka o tamai Ratu. Qai yani o tamai Lui, qai mai tukuna o koya vei tamai Ratu. Ui, au raica nomu motoka tu mai vaka. Qai ra ma check-taki. Qai na tamai Ratu, ma raica o koya na motoka. Ko nona raica ga vaqo, a claim-taka sara ga o koya ni nona. Ia. Ko tukuna tiko na vei, ko vakadewataka tiko kina na power, the authority, you have the right. E? Mo claim-taka kina ni nomu. Baleta o koya kila o koya ni nona. Raica o koya na rejo, raica na naba. E? Raica o koya na kala ni lori, kena ibalebale qori na noqu. Ia o ratou na qaraji, o ratou na qai tarogi koya. Na vakadinadina cava tu vei iko mo claim-taka kina na lori qo? Praise the Lord. E? Na vakadinadina cava tu vei iko, se na evidence cava tiko vei iko mo claim-taka kina that you are rightful owner of this vehicle. E? Na qai gole mai o tamai Ratu, ratou na qai tukuna vei ratou, okay. Na cava soti mo produce-taka yani me validate-taka kina na noqu claim? E? Ko na vanua ya kedatou na dabe tiko kina ena yakavi vinaka nikua. Na cava soti meda validate-taka kina o keda vua na Kalou, me rawa ni release-taka mai na Kalou na nona promises vei keda. Praise the Lord. Me vukei keda na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Sa qai tale mai o tamai Ratu, kauta mai o koya na nona laiseni, nona cava soti tale, passport, ka kecekece, police clearance, se ratou na police report, mai soli vei ratou na qaraji, sa na qai vakadinadinataka o ratou, io, donu. Kena ibalebale e donu na nona claim o tamai Ratu. Sa qai vakasukai lesu vei koya na nona motoka. Me vukei keda na Kalou. Praise the Lord. Na lomaleka edai, au biuta tiko mai e vica na yalayala ni Kalou. Praise the Lord. Da rogoca tiko na mataka lada, e vica tiko na yalayala ni Kalou. E? E levu na yalayala ni Kalou volai vei na Vola Tabu. Loma ni Vola Tabu tukuni tiko na 70 kei na 80,000. E? 7,000 kei na 8,000. Na levu ni promises ni Kalou. E? Ko fulfill-taki. Kena ibalebale ko se Kalou yalodina tiko ga. Praise the Lord. E? Ke sa fulfill-taki na nona promises na Kalou, ko se yalodina tiko ga. Se fulfill-taki mai ya, e fulfill-taki tiko na yakavi vinaka nikua. E? E vica na yalayala ni Kalou ko biuta o koya ni na noda o keda. E? Matai ni ka tukuna o koya na, tukuna o koya ni o koya na Kalou dau veivakarautaki. E? Praise the Lord. God provides. E? Koya na Kalou dau veivakarautaki. Au vakota tiko ya vei na tikina ni Vola Tabu na Filipai na kena wase 4, tikina e 19. Tukuna vaqo na kena drogo: Ia na noqu Kalou ena solia me rauta kece ga na nomudou dravudravua, me vaka na nona iyau levu ena vuku i Karisito Jisu. Praise the Lord. E? Kena ibalebale keda sa vakadinadinataka i ka ni Kalou oqo, o koya Kalou dau veivakarautaki. He will provide. By hook, by crook, na Kalou na veivakarautaki vei keda. E? Kena karua, tukuna tiko vaqo, au digitaka tiko mai qo na God's peace. E? Keda via raica vakatitobu sara, e levu. E levu. E? Na yalayala ni Kalou. Au digitaka tiko mai qo, e va, ko via voleka mai vei keda, me vakabalebaletaka kina na veika o na veiwasea ena yakavi vinaka nikua. Kena karua, tukuna tiko vaqo o koya na Kalou dau veivakacegui, God's peace. E? Tukuna tiko na Aisea na kena wase e 26 tikina e 3, ko koya sa lomadei vei kemuni, o koya na vakacegui koya dina sara, ka ni sa vakararavi vei kemuni. Kena ibalebale da vakararavitaka na noda bula vua na Kalou, da vakararavitaka dou na noda bula vua na Kalou, da vakabauta na Kalou, na Kalou ena yakavi vinaka nikua, koya na solia vei iko na vakacegu. E? Na vakacegu e solia taudua ga na Kalou. Warai ni soli vuravura. Praise the Lord. Kena ikatolu vei kedatou na gauna maleka edai, tukuna tiko vaqo na Kalou dau veivakaukauwataki. E? Strength. E? Na Kalou e dau vakaukauwataki keda. E? Na gauna dredre, na gauna dau qai curuma tiko na leqa. A dabe tiko na gauna maleka edai, o ri kila na leqa cava iko qai curuma tiko. Praise the Lord. E? Au tukuna tiko ga vei kedatou na gauna maleka edai. He is a God of strength. Tukuna Aisea na kena wase 40 tikina e 31. Ia ko ira era waraki Jiova, era na vakaukauwataki tale. Praise the Lord. E? Era na cabe cake me vaka vakatabana vakaikeli, era na cici ka sega ni oca, era na lako tu ka sega ni malumalumu mai. Praise the Lord. E? O koya Kalou dau veivakaukauwataki. Kena tini ira, ko na vanua kece keda vakanamata tiko kina oqo. Praise the Lord. Ko na bula yalataki. E, se koya na lomalagi vou. E, koya pa na Kalou e promise-taka o koya ni na solia o koya vei keda na cava? Eternal life. E, na bula tawamudu. E, ko na oti kece na bula oqo, da saga tiko keda meda na qai tini vei na bula oya. Praise the Lord. Na lagasere, na rogo vunau, na tukuni yalo, dua na siga da na lai duri kece mata ni Kalou. E, me na qai vakadinadinataki kina na promises ni Kalou, sa i koya na cava? Eternal life. E, tukuna tiko na Joni 3:16, tikina ni Vola Tabu rogo levu. Ni sa lomani ira na kai vuravura na Kalou. Solia kina na Luvena e dua bau ga, sa vakatubura me kakua ni drusi ko ira yadua sa vakabauti keda, meda cava? Rawata ga na bula tawamudu. Emeni. E tolu tiko ga na poidi, se tolu tiko ga na vakasama au na veiwasei tiko kina vei keda na gauna maleka edai. Na kena imatai ga, sa i koya na, kevaka o na via taukena na yalayala se na veivakalougatataki ni Kalou, sa na gadrevi mo na bula ni vakabauta, e? Se mo na tamata, se o na marama, turaga, dau vakabauta. E? Praise the Lord. Au kauta tiko mai qo na vakabauta, baleta ni o koya e vaka tiko me cornerstone tiko o koya ni noda yavu na lotu Jisu, lotu Karisito, lotu vaKarisito. E? Na bula ni vakabauta, e? Na cornerstone. Vaka e tekivu kece tiko kina na noda yavu ni vakabauta na tamata lotu vaKarisito. Me tiko na vakabauta. E? Meda vakabauta na Kalou. Koya ko biuta tiko mai kina qo, me tekivutaki tiko i ke na noda tu veivosaki na ka vinaka nikua. E? E na tou qai tarogi, brother, se cava na vuna iko kauta mai kina na bula ni vakabauta? E? Se cava na vuna? Na cava na vakabauta? Sega tale na kena vo. E? Na ka au biuta tiko mai kina vaqo ni kena matai ni point, tukuni tiko vaqo ni sa sega na vakabauta, sa dredre sara meda veivinakati. E? Vakamatatataki tiko ya vei na tiki ni Vola Tabu ni vakabauta, na Iperiu kena wase 11. Tukuni tiko i ka na bula ni vakabauta na Kalou. E? Au kauta tiko mai na tikina e 6, tukuni tiko vaqo, ia kevaka sa sega na vakabauta, sa dredre sara meda veivinakati. Kena ibalebale, se bera na yalayala ni Kalou, se bera na promises ni Kalou, se bera na blessing ni Kalou, o iko vata kei na Kalou, iko mo vakavinakataka na nomu veiwekani. Praise the Lord. E? First things first. Kena ibalebale o iko mo na vakaukauwataka, mo na vakavinakataka na nomu bula ni veiwekani, nomu bula ni vakabauta vata kei na Kalou. E? Tukuna na tiki ni Vola Tabu oqo, ia kevaka sa sega na vakabauta, sa dredre sara me na veivinakati. Kena ibalebale na vakabauta e link-taki iko vata kei na Kalou mo drau veivinakati. E? Koya vaka tiko me makeneta. E? O iko vua na Kalou, nomudrau bridge, na building bridge tiko i ke na faith. E? Na nomu vakabauta. Kena ibalebale e rawa ni o torova na Kalou ena vuku ni vakabauta. Vakabauta. Qai tukuna vaqo na kena itoqera, o koya sa torova na Kalou e dodonu me vakabauta ni sa bula ko koya. Matai sara ga ni kaya. E? Keda tamata lotu vaKarisito, keda tamata vakabulai, matai ni ka dodonu mo na vakabauta ni Kalou e bula. E? Ya na matai ni cavu-kalawa. Ni o sa vakadinadinataka ya, era na qai muri mai na kena vo. Praise the Lord. Qai tukuna tiko vaqo o koya na kena itini ni toqera, ni sa saumi ira tale ga era sa vakasaqarai koya. Oh, hallelujah. E? O koya na saumi iko, o koya na sauma vakadodonu nomu vakasaqaqara. O koya na sauma na nomu tagi. E? Na tava o koya na wai ni matanu. Kevaka cava? Kevaka iko vakasaqarai koya. E? Matai ni ka mo na cakava na cavu-kalawa, vakavinakataka nomu veiwekani. Vakadeitaka nomu vakabauta vata kei na Kalou. E? Qai muri sara na God's blessing. Qai muri na promises ni Kalou. Liu, nomu vakavinakataka nomu veiwekani vata kei na Kalou. Kena ikarua, tukuni tiko vaqo, na vakabauta e dau yavala kina na Kalou. Hallelujah. E? Na vakabauta e dau yavala kina na Kalou. Tukuna tiko na Marika 2:5, tukuna vaqo na kena tiki ni Vola Tabu. Ia ni sa raica ko Jisu na nodratou vakabauta, sa kaya vua na tauvi paralasi, na luvequ, sa bokoci na nomu ivalavala ca. Praise the Lord. E? Tukuna vaqo o koya, na vakabauta e dau yavala kina na Kalou. Na vakabauta lada tiko oqori vei iko. Ke ko vakabauta tiko dua na ka ni na rawa. Ke ko masuta tiko dua na ka. Ke ko sasagataka tiko dua na ka na yakavi vinaka nikua. Sagai tiko beka na pepa, sagai tiko na cakacaka. Na vakabauta lada oqori. Tia vinaka na vakabauta oqori. Kila na cava? Na Kalou na yavala na gauna maleka edai. Praise the Lord. Vakabauta ni na yavala na Kalou. E? Tukuna vaqo o koya, ke sa vaka na ka lada na sore ni mosita na nomu vakabauta. Tukuna vei na ulunivanua me na toso, ena cava? Toso. Kena ibalebale na yakavi vinaka nikua, vakabauta tiko ni na Kalou ena talevi iko ena yakavi vinaka nikua. Praise the Lord. Na vakabauta lada oqori, masulaka vua na Kalou me na yavala. Praise the Lord. E? Tukuna vaqo na vosa ni Kalou, gauna sa raici iratou kina na, ni sa ratou laveti koya tu mai na paralasi ya. E? Ratou via basuka o ratou na dela vuvu ni vale. Ni sa ra oso drigi tu na siga ya na tamata. Ko na ka wale ga ratou cakava, na ratou vakabauta ga ya na Kalou qai yavala kina. Yavala sara ga na Yalo ni Kalou. E? Na Kalou warai tale ni caka me dua na ka vei koya. Na Kalou vosa ga, e tukuna ga na Kalou vei koya, na luvequ. E? Kena ibalebale na vosa ni vakamenemenei. Tukuna o koya na luvequ. Ni da cavuta o koya na luvequ vei ira dua na gone lada, se vei ira na luveda, kena ibalebale e dua na ka bibi sara keda matavakaraitaki, se dua na ka katakata. E? Ia na galu maleka eda, e tukuna tiko vaka na Kalou, vosa mataka tiko o koya na vosa ya na luvequ. E? Vaka e vakamalumutaka, kena ibalebale e dua na ka bibi e matavakaraitaki na Kalou. E? Tukuna o koya vei iratou, na luvequ, sa bokoci na nomu ivalavala ca. Praise the Lord. Emeni. E? Vakayagataka tiko o koya na vosa ya na luvequ. E? Very fatherly na nona tukuna na Kalou. Baleta kila o koya ni cava? Ni ratou yavalata na yalona. Ena vuku ni cava? Vuku ni nodratou vakabauta. E? Na ratou vakabauta e yavala kina na luvena na Yalo ni Kalou. Warai tale ni qai cakava o koya dua na cakacaka mana. Koya tukuna ga vei koya, na luvequ, sa bokoci nomu valavala ca. Ke malakati me tukuna vei iko na Kalou, na luvequ, sa rawa na nomu cakacaka. Na luvequ, sa rawa na sede ko saga tiko. Na luvequ, sa rawa nomu pepa. E? Vakabauta me yavala na Yalo ni Kalou na galu maleka edai. Soqosoqo lotu, Mondroskil. E, keda malakati o keda meda yavala na Yalo ni Kalou vei keda, da cava? Da vakabauta. Ke mani ka lada sara vakacava na nomu vakabauta, vaka na sore ni mosita. Tukuna vei na ulunivanua me na toso, ena toso. Praise the Lord. Me vukei keda na Kalou ena yakavi nikua. Da vakasautaka mada ga na Kalou ena yakavi nikua. Hallelujah. Kena otioti ga vei kedatou na vuku ni, na dabe tiko na vakasama ni vakabauta, tukuna tiko vaqo, na vakabauta e dau vu ni kaukauwa ena gauna ni dredre. Praise the Lord. E? Na kaukauwa ena gauna ni dredre. Au a tukuna lesu tale tiko vei keda, na vakabauta, na faith, o koya vaka tiko me cornerstone. Keda na tamata lotu vaKarisito. Kena ibalebale na gauna cava iko na sotava tiko, na draki ni bula cava. Toka vuki ni bula, e? Cabe tiko na veiulunivanua, sirova tiko na kena veiqakilo, nanuma tiko. Na bula ni vakabauta, o koya na curu tiko yani e dua na vanua ya. E? Koya na curu tiko yani e dua na vanua ya. E? Raica na vakabauta, caka kina na veivakabulai. Praise the Lord. E? E yavala kina na Yalo ni Kalou. E? Raica na vakabauta, e cava? Caka kina na veivinakati. E? Ia na ka vinaka nikua, ni mai tini tiko na vosa ni vakabauta, ni vakasama ni vakabauta. E cava vaqo, sa baci mai tu tale o koya. E cava? Koya dau veivakaukauwataki na gauna ni dredre. Praise the Lord. E? Kena ibalebale ni da sotava tiko na dredre, warai tiko na sede, lala tiko na makala. E? Tauvimate tiko. E? Keda vakabauta tiko o keda ni bula e dua na Kalou. E? O Jiova Rafa, o koya na Kalou dau vakabulai. Kena ibalebale na Kalou ena veivakabulai. Emeni. There is no two ways about it. And we have no doubt about that. Na Kalou ena veivakabulai. E? But ni cava? Baleta o keda da vakabauta tiko. E? Ni ko na vakabauta tiko na vakabulai na Kalou, o koya na vakabulai iko. E? Warai vakadua ni warai. Na Kalou ena vakabulai keda. Baleta na cava? Baleta au tukuna tiko na ka vinaka nikua. Na vakabauta e dau vakaukauwa ena gauna ni dredre. E? Da kila vinaka sara tiko ni sa sotavi vaqo na dredre. Sotavi tiko na tokavuki ni bula. Dredre tiko loma ni vuvale. Da vakabauta tiko. Praise the Lord. Don't give up on your faith. E? Au a wilika tiko na Vakarauwai, tukuna tiko vaqo dua na ka, volai tiko i ka, na faith in persistence. E? Kena ibalebale sa tiko vei iko na vakabauta, me kaukauwa tiko na yalomu. Iko vakabauta tiko na Kalou. Ni na rawa. E? So na gauna dau vakatovolei na noda vakabauta, veimama tu ga sa da lesu mai. E? Nanuma tiko na gauna ni dredre. Gauna na qai curuma tiko na dredre. E? Na vakabauta. Koya na vu ni nomu vakaukauwa tiko. Praise the Lord. Me vukei keda na Kalou. Emeni. Emeni. Kena ikarua ga vei keda na yakavi vinaka nikua. Karua ni ulutaga vaka tiko ga na kena rorogo. Kevaka o na via taukena na yalayala ni Kalou, sa na gadrevi na bula ni masu. Praise the Lord. Sa na gadrevi na bula ni masu. Tou biubiu mai na vakabauta, matai ni ka, kena ikarua, tou tiko ga na bula ni masu. E? Challenge taki tiko vakalevu na noqu ulutaga qo na bula ni masu. Baleta e vaka au vakaraitaka na ka tukuna na turaga na italatala. Nona lesu mai Isireli. Au rogoca tiko na mataka lailai nikua na gone ni Sunday school, ra tukuna tiko na turaga ni talatala ni a tukuna vei ira na dau vakavuvuli mai ka me wilika na vosa ni Kalou, qai mai cava? Qai mai masu. Io. Ia au dabe tiko vei na bula ni masu na yakavi maleka edai. Ia ni sa vakanadaku i ke ni lai wilika na vosa ni Kalou, qai ni mai masu. Praise the Lord. Baleta me veivuke na Kalou. E? Dua na ka levu au mai rogoca na mataka lailai nikua, e challenge taki tiko vakalevu kina na yaloda. Baleta ni au vakabauta ni rau oqo rau lako vata. Ni o sa wilika na vosa ni Kalou, iko qai masu, na Kalou ena veivuke. Vaka na vakaibalebaletaka vei iko na Kalou na gauna o masu na vosa ni Kalou. Ya na noqu vakanananu, na noqu vakasama. Kau vakadeitaka tiko kina na vuku ni veika wasea tiko kina na turaga ni talatala. Matai ni ka baleta na bula ni masu. Ni na tarogi au beka, e, brother Wes, na cava beka ni tukuna tiko kina na bibi ni bula ni masu? Na matai ni vakasama ko tacaka mai, se tukuni tiko vaqo, na masu e bulia se semata na veiwekani kei na Kalou. Au vakadeitaka ya na tiki ni Vola Tabu na Jemesa, kei na wase 4, tikina e 8. E? Na masu e buli veiwekani vata kei na Kalou. E? E dua ga na ka drau veitalanoa kina kei na Kalou, na cava? Masu. Praise the Lord. Ni rau veitalanoa tiko dua na goneyalewa kei na dua na cauravou. Kevaka na goneyalewa se na cauravou me rau na veikilai vakalevu, cava rau na cakava? Rau na veitalanoa. E? Rau na veitalanoa. Ke o se qai mai, o qai mai vei tamai Kasa, o se warai kilai tamai Kasa vamaleka. Ke keirau na mata veikilai vamaleka, o keirau na veitalanoa. Veitalanoa. Na levu ni veitalanoa keirau na cakava, ko sa na qai kila, oi, o koya oqo, o koya oqo. O koya mai ka. Koya e vakawati ni tasiri. E? So na ka vaya. Keda na veitalanoa meda veikilai vakalevu. Vaka kina vua na Kalou. Tukuna tiko vaqo, o koya e sema veiwekani. Kena ibalebale, kevaka o via na veisemata nomu veiwekani vata kei na Kalou, o iko mo na tamata dau masu. Baleta ga na gauna o masu kina, na Kalou ena qai semata mai na nomu veiwekani. E, drau na qai veikilai vakalevu. Vakatitobutaka na Kalou na nomudrau veiwekani. Vakatitobutaka tale ga na Kalou na nona vukei iko mo kilai koya vavinaka. Kua ni namaka mo na warai tiko ni masu, o qai nanuma me kilai iko vinaka na Kalou, me na vukei iko na Kalou, warai. Na Kalou e kilai keda vavinaka tiko ena yakavi vinaka nikua. Tukuna na vola i Jemesa na kena wase 4 tikina e 8. Toro voleka yani vua na Kalou. Matai ni ka. Praise the Lord. Praise the Lord. Toro voleka yani vua na Kalou, ka toro voleka mai vei kemudou ko koya. A raica? E? Kalawa yani o iko, na Kalou ena qai cava? Na qai toso voleka mai vei iko. E? Kena itoqara tukuni tiko, vakasavasavataka na ligamudou vei kemudou na lomalomarua. E? Tukuna tiko o koya, vakasavasavataka na ligamudou, io, kemudou na lomalomarua. Kena ibalebale, warai na lomalomarua i ke. Praise the Lord. Warai na yamekemeke ni bula. Dua ga, dua. Tomora tukuna mai na koro, dua na. Dua, dua. E? Dua na, dua. Ke sa mata qai mai loma, tiko e loma. Ke sa warai, io, sa koya ga na veitalanoa. Praise the Lord. E, me vukei keda na Kalou na gauna maleka edai. E? Kena ibalebale, e bibi tiko vei keda meda vakamalekataki na veiwekani. Me vukei keda na Kalou. E? Au warai taucoko, au na noqu mai duri tiko meu wasea na vosa ni Kalou. Tukuna o talatala, o talatala principal mai Wainadoi, tukuna tiko o koya, we are all progressive Christian. No one is a perfect Christian. Praise the Lord. Kena ibalebale, o keda dabe tiko na yakavi vinaka nikua, da saga tiko meda toso voleka yani vei na Kalou. E, da saga tiko o keda meda taucoko. E, da saga tiko o keda meda riasoti keda vua na Kalou, baleta me vukei keda na Kalou. E dua ga na noda aim tiko na yakavi vinaka nikua, meda cava? Meda raica o keda na promises ni Kalou. E? Meda raica o keda na yalayala ni Kalou. Meda raica o keda na blessing ni Kalou. Kena ibalebale, na kena cakacakataki au wasea tiko vei keda na yakavi maleka edai. E vica sara. Au pick-taka ga mai e tolu. Kena na lai vakawilika, dua na ka na levu ni ka dodonu meda vakaraitaka, meda rawa ni gain-taka kina o keda na promises ni Kalou. E? Tou sara tiko na kena karua, tukuna vaqo, na masu dau kauta mai na logologo vinaka kei na vakacegu ni Kalou. Ni dau vakila ya, praise the Lord. E? Na gauna dau masu kina, keda dau solia na Kalou dua na vakacegu. E? Na Kalou dau solia vei keda dua na vakacegu, e? Veitalia mada ga ke warai tu na sede. Veitalia rawa ga ke warai tu na ka. Praise the Lord. E? Na Kalou ko na solia tiko ga vei iko na vakacegu. E? Au warai kila tiko nomu bula ni masu na gauna maleka dai. E? So vei keda qo sa warai tu na masu. E? So da qai masu ga na masu ni gone ni kana. E? Praise the Lord. Me vukei keda na Kalou. De galu vinaka edai, galu maleka edai, tara cake tale na nomu camucamu ni soro. E? Vakatavulica na masu vei ira na isolisoli. E? 7 na kaloko da lotu. E? Yadra na mataka lada, 5 na kaloko da lotu. E? Au na biubiu i vale, au na qai dua na vanua, na standard ya ena tiko. Niu sa vakaraitaka tiko vei ira na gone na bula ni masu. Bula ni masu. Au na warai vakatavulica vei ira na gone. Ei, dou masu. Warai, o tiko se warai. 7 na kaloko na gone ya na masu. Ke o na vakoti koya i bure, se o na vakoti koya dua na vanua, na veitalanoa ni masu ya ena coba tiko ena yalo ni gone. Praise the Lord. Ya na bibi ni masu. Da vakavulici ira tiko na masu. E? Da vakavulici ira tiko na luveda na masu. E? Da masu vakaveiwatini. Ko ni masu qai tu qo. Praise the Lord. Ko ni masu qai tu qo, a kila ga na Kalou. Warai ni dredre na qai mai. Praise the Lord. Me vukei keda na Kalou. Me caka tiko na sema veiwekani, a ko taura ga na kaukaua ni masu. Taura ga na kaukaua ni masu. Vica na yabaki, yabaki 5 sa maka. Yabaki 6. Au sotava kina na dua na dredre. Na dredre a sa kila tu dua ga na Kalou. Dredre a e kila tu dua ga na Kalou. Da dau sotosotava na leqa. Dua na leqa ya, au kila sara ga na Kalou e tu sara ga e yasaqu. Praise the Lord. Au qai vakadinadinataka kina na kaukaua ni masu. Niu sa masu tu mai na bogi, a voleka na mataka lada. Yaco na gauna au sa duri, au sa tukuna vaka na Kalou, Turaga, au sa warai vorovake na decision au na cakava o iko ki na noqu bula. Warai ni vorovake iko na decision iko na vakayacora ki na noqu matavuvale. Au sa tukuna vua na Kalou. Ya na kaukaua ni masu. Praise the Lord. Au vukei keda tiko na yakavi nikua. Da veiwasei tiko, da veivakatatacaketaki tiko. E? Ya na bula ni masu. Baleta ni sa na maleka na noda masu. Da vakavulici ira na gone me na masu. Da vakavulica na noda matavuvale me ra masu. Na cava? Na God's promises. Na yalayala ni Kalou. Na blessing ni Kalou. Ya na qai lutu ga mai. It will fall into own places. E? Na warai vakadua ni cala. Warai vakadua ni cala. E? Iko na masuta na Kalou oqo, na Kalou oqo ena vukei iko. Kena itinitini vei keda, tukuna tiko vaqo, na masu dau vorata na cakacaka ni vu ni ca. Oh, praise the Lord. Emeni. Emeni. E? Emeni. Da rogoca ga oqo, o da vakasamataki ira na luveda. E? Levu ni ka ra qai curuma tu. Sa dua na ka na levu ni ka vaka da qai curuma tu oqo i Viti, qai curuma tu oqo i Niusiladi. E? Kena ibalebale me kaukauwa tiko na bula ni masu. Kaukauwa tiko na bula ni masu, me ra maroroya tiko na Kalou na nodra bula o ira na isolisoli. Me ra maroroya tiko na Kalou na nodra bula o keda vakamatavuvale. Da na maroroya tiko na Kalou na nodra bula vakaveiwatini. E? Me cava? Kena ibalebale, o keda vakai keda, me da sa na masu. E? Me da vakavulici keda tiko, me da tamata dau masu. Tukuna tiko na Efeso na kena wase 6 tikina e 18, dou masu tiko ga ena masumasu kece ga, kei na daukerekere ena Yalo Tabu. Praise the Lord. E? Me vukei keda tiko na Yalo Tabu. E? O tukuna tiko o yau na masu, o iko vua na Kalou. E? Dua na gauna na Veiyalayalati Makawa, se ra tukuni vaqo, God to man. E? Lia tamata tiko na Kalou, nona saga tiko o koya me sendtaka o koya nona message vei ira na nona parofita. E? Apia na Kalou vei na ulunivanua o Sinai, vakama o koya. Na vunikau ya, nona saga o koya me sendtaka o koya dua na message o koya vei cei? Mosese. Dua na gauna ya. E? Qai da mai yacova o keda, dua tale na gauna ya, New Testament, mai tautaubale na Kalou. E? Lia tamata na Kalou e dela ni vuravura, ra veitalanoa tiko kina. E? O koya Man to man. E? Me lia tamata tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito. Kena ibalebale, interact tiko ira. E? Cakacaka mana tiko na Kalou. E? Veivakabulai, veivakurabuitaki tiko. Io, na gauna da bula tiko kina oqo keda, ena vukei keda vakalevu na cava? Io, na masu. Me vukei keda tiko kina na masu. Keda sa na warai raica na Kalou. Keda sa na warai bula vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. E? Through the Holy Spirit. Na Yalo Tabu. Me vakadeitaki tiko na Yalo Tabu. Baleta mo masu tiko vua na Kalou, me rawa ni veivuke tiko vei keda. E? Na Kalou sa solia tu vei keda na kena kaukauwa. Praise the Lord. Kena ibalebale, bibi tiko vei keda na kena ikatolu au tukuna tiko, e? Me vorata tiko na cakacaka ni dau vakacaca. Da masulaka tiko na luve, masulaka tiko na noda matavuvale. Da masulaka tiko na isoqosoqo lotu. Me na maroroi keda tiko mai vei na cava? Cakacaka ni dau vakacaca. E? Au tukuna tiko, lewe ni vale mai Papatoe, au qai ga i tuba qori. Tasaga vei dua na seni co. Davo, a kauta yani nomu bula. Praise the Lord. E? Ni da masulaka na noda bula. E? Da masulaka na noda bula vua na Kalou. Na Kalou rawa ni vakatatikitaka vaqo. E? Baleta na cava? Baleta ya na kaukauwa ni masu. E veimaroroi kina na Kalou. Baleta mo kua ni, mo vorata tiko na iko na cakacaka ni dau vakacaca. E? Se na cakacaka ni vu ni ca. Me vukei keda na Kalou. Da vakasautaka mada ga na Kalou ena yakavi nikua. Praise the Lord. Kena katolu ga ni vakasama vei keda na yakavi nikua. Katolu ni vakasama. Au tukuna tiko vaqo, kevaka o na via taukena na yalayala ni Kalou, na blessing ni Kalou, se na promises ni Kalou, sa gadrevi na bula ni dauveivosoti. Emeni. Vuki mada ga vei koya dabe tiko e yasamu, tukuna vei koya, dauveivosoti. Praise the Lord. Dauveivosoti. E? Dauveivosoti. Warai toka ni vosa rawarawa na vosa qo. E? Warai toka ni vosa rawarawa na dauveivosoti. E? Warai caka mai tuba. Warai tale ni caka mai dua na vanua. Keda na dabe tiko na yakavi vinaka nikua meda tamata dauveivosoti. Au warai vosa, au warai kila au vosa tiko vei cei. Na ka ga au mata tukuna ga lomalagi edai. Da vakavulica na yaloda meda tamata maraveivosoti. Praise the Lord. E? Tukuna tiko vaqo na matai ni noqu vakasama, tukuna vaqo, o keda kece da gadreva na bula ni veivosoti. E? Tukuna tiko na vola i Roma na kena wase e 3 tikina e 23, ni sa isau ni valavala ca na mate. Ia sa isolisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu ena vuku i Jisu Karisito na noda Turaga. Kena ibalebale o keda kece na yakavi vinaka nikua, you have the right to confess. E? Vakatusa na nomu bula, kere veivosoti vua na Kalou me bokoca koya na nomu ivalavala ca. E? Ya matai. E? Across the border. E? You have to confess your sin. Kere veivosoti vua na Kalou. E? Kere veivosoti vua na Kalou. Dua na vuli vinaka keitou cakava tiko na macawa sa oti. Na vuli ni young couples. Me veitauri tiko kina na turaga na vunivola. Vunivola levu ni lotu AG. E? Rogorogo vinaka na neitou veiwasei, keimami na dabe tiko na yakavi ya, au vakabauta ni ra vakadinadinataka vakalevu. E kauta cake tiko mai o koya na bula ni veivosoti. Ia oqo biuta tiko mai o koya na yasana ni vakawati. Marriage. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Na bula ni vakawati. Ni sa tukuna o koya vaqo ni sa drau veivosoti, both offender then offense. Ruarua. E? Ni o sa vosota vaqo na watimu, kua ni vosoti koya ga. Vosota tale ga na cala. Rawa ni o kerea veivosoti, o tukuna vei koya vaqo ni sa vosoti koya, ni ko sa vosoti koya. E? Warai na cala ya tu maleka sara tu ga. Praise the Lord. Me vukei keda na Kalou. E? Luvequ, vosoti au niu vosa vakaukauwa vei iko na bogi. E? Iko rawa ni vosoti au. E? Sereki au. Da veivosovosoti. Tama, vei iratou na gone, e? Keda vakaveiwatini, e? A dua na ka na levu ni dredre tu qo vei keda na vuvale. Vakabibi o keda na iTaukei, praise the Lord. Dua na leqa levu tu qo vei keda. Au rawa ni madua na tukuni. Baleta e yaco kece tu vei keda. E? Qai dau dredre tu vei keda meda dau bula ni veivosoti. Vakaveitacini, vakaveivugoni. E? Vula sa oti da vakadinadinataka tiko kina dua na breakthrough. Meda ulutaga tiko kina na loloma. E? Da raica ni tako sara ga na Kalou na mataka lailai ni Siga Tabu ya. Out of nowhere. Qai appear kina na Yalo Tabu ni Kalou. Ia. Qai da raica tiko kina na yavala na Kalou vei na noda talatala qase me gole mai, me vosota na, o, me vosoti turaga naita. Praise the Lord. E? E warai ni rawarawa. Io, o koya e sa taura toka na kaukauwa ni Kalou. Praise the Lord. E? Ni ko na gauna o na kere veivosoti kina, ni ko na raica dua na tamani galala levu ena taluva mai vei iko. E? Ni da kere veivosoti, e? Vosoti au niu vosa vakacacataki iko, e? Se o tina vei tama, vosoti au niu vakayagataki nomu card. E? E vica, warai e 120 ga. Praise the Lord. E vukei keda, e? Vukei keda tiko na Kalou na galumaleka edai. E? Baleta na veivosovosoti keitou veiwaseitaka tiko, keitou vakasamataka tiko ni dua na ka bibi ni wasea tiko na talatala na siga ya. Mo ni o sa vosoti koya vaqo, vosota ruarua sara ga. E? Baleta na offense, o koya e rawa ni kabiti iko tu dua na gauna balavu. Sa na qai mai vaka, nomu vakatatao tu vei iko. E? Tukuna tiko o koya na siga ya. Kevaka mada ga ni o sa cata tiko e dua e loma ni valenilotu qo. E? Qai vakadrokadroka tiko mai o koya. Se vakadromodromo. O ira kece era vakadromodromo na siga ya, o sa na cati ira tu. Praise the Lord. E? Baleta ni cava? Baleta sa gole tiko mai vei iko na vakasama ya. E? Ni warai ni tu vakadodonu iko mo qai ma kere veivosoti vua. E? Me vukei keda na Kalou. Au dau vosa tiko beka vei dua na galumaleka edai. Au warai kila na cava na level ni nomu veivosoti. Na ka ga au kila na galumaleka edai, me tiko vei iko na yalo ni veivosoti. E? Ke dua na ka mo na vakavinakataka na yakavi maleka edai, vakamalekataka nomu bula ni kere veivosoti. Kau kila ni o vamosi ira na dua na yalo ni tamata na galumaleka edai, qai tukuna vakadodonu vua, vosoti au, man. Ia. E? Sister, vosoti au niu ka qo ka. I brother ka, vosoti au. E? Kerekere mo ni vosoti au. Sereki au tale ga na galumaleka edai. Ni o sa sereki koya, nanuma tiko ruarua. E? Offender and offense. E? Praise the Lord. Hallelujah. Me vukei keda na Kalou, e? Ko qo na vuna au tukuna tiko kina, e? Me dau caka na bula ni veivosoti. E? Na karua ni vakasama, e? Tukuna vaqo, ni sa sega na bula ni veivosoti, ena rawa ni tamusuka tani na noda bula ni veiwekani kei na Kalou, matai. E? Kena karua, tukuna vaqo, ka na tarova tale ga na noda taukena na nona yalayala. E? Me vukei keda na Kalou ena yakavi vinaka nikua. E? Kena ibalebale e dua na ka ena tawasei keda tani mai vua na Kalou, sa i koya na cava? Eda sega ni veivosoti. E? Kena ibalebale e vaka tiko ga dua na ivalavala ca. Praise the Lord. E? Iko mo na vosota tiko na wekamu ena veigauna kece. E? Qai muri na yalayala ni Kalou, na God's promises. Kevaka iko sa cakava iko na nomu itavi, nanuma tiko na ka au tukuna. Claim. E? How can I claim? It's an action word. E? Claim is a verb. Kena ibalebale iko mo na cakacakataka tiko. E? Ni ko sa na cakacakataka ya, sa na qai rawa kina vei na object me na lutu mai. E? It will fall into its own places. Ena lutu mai na veivakalougatataki ni Kalou ki na nomu matavuvale. O na sarava na blessing ni Kalou. O na raica na yalayala ni Kalou. Kevaka o cava? Kevaka o tamata dau veivosoti. Praise the Lord. E? Me vukei keda na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Da vakaraitaka ni da bula ni veivosoti. Da vakaraitaka ni da tamata lotu. Da vakaraitaka ni da tamata bula vei keda na Gone Turaga Jisu Karisito. Ni tiko vei keda na Kalou. E? Da veivosoti. Da veivosoti vakasoqosoqo lotu, da veivosoti vakavuvale. Baleta na cava? Ko na main thing tiko eke, sa i koya na noda ulutaga. God's promises. Kevaka o sa caka vinaka oqo iko tama, o tina, e dina ni na warai yacovi iko. Nanuma tiko, katolu ki na kava ni tabatamata. Era na sarava, era na raica o ira na yalayala se na veivakalougatataki ni Kalou. Cava tukuna na Kalou vei Eparama? Eparama, na nomu kawa ena cava? Na vaka na kalokalo ni lomalagi kei na cava? Nuku ena matasawa. O, haleluya. Me cavuta vei iko na Kalou ya. Ke o na via raica se o na sarava na cakacaka vakurabuitaki o na vakayacora kina nomu matavuvale, nanuma tiko na action ya. Action word ya, e? Cakacakataka tiko. Cakacakataka tiko. E? Masu. E? Masu. Vakabauta. E? Kere veivosoti. E? Ka kecekece eda na saga tiko oqo, ena qai lutu ga mai. E? Praise the Lord. Amen. Da vakasautaka mada ga na Kalou ena yakavi nikua. Kena otioti ga vei keda. Tukuni tiko ni tiko na isau. Kevaka e sega na cava? Na bula ni veivosoti. E? E tiko na isau kevaka e sega na bula ni veivosoti. Au na kerei Ju me na biuta cake mada ga na Maciu na kena wase 18. 34 kei na 35. Sa rauta me ra dau tukuna tiko na italatala qase. Vakabibi vei keda na lotu, vei keda na tabana va Pentecostal, ni na tukuna tiko na, qo na vanua ni qaqa, praise the Lord. Na vanua ni altar call, qo na vanua ni qaqa. But na cava? Baleta mo mai kere veivosoti kina vua na Kalou. E? Iko vatusa iko kina vua na Kalou. E? Ra dau tukuna na tamata kaukaua duadua na tamata cava? Ra dau vatutusa. E? Kere veivosoti. Me vukei keda na Kalou ena yakavi vinaka nikua. E? Dua na gone e dua na loma ni classroom. O koya e vaka tiko dua na, vaka me dua toka na gone drava loma ni nona koronivuli. Levu toka na ka e vakacakava. Oti ya sa qai biuta mai na nona qasenivuli, sa qai tukuna na nona qasenivuli, okay, au sa na, dua na ka au sa na cakava vei kemudou, vei iratou na lala tagane qo. A qai tukuna sara o koya, na cava ya, ma'am? Okay, sa qai volia mai o koya, eratou yadua na plastic tomata. Ratou yadua na plastic tomata, biuta o koya vei dua na plastic. Oti ya, eratou qai biuta wavoki o koya vei na nodratou bag. Ni gauna oqo na ka kecekece ga e cakava e sega ni vinaka. E? E dua na ka caka mai ka tiko kina yacana, dua na ka caka mai ka tiko kina yacana. Sa qai tawa ena loma ni tomata na loma ni bag na tomata, sa ratou qai kauta. Cakacaka kece ga e kila ni sega ni vinaka loma ni kalasi, me cakava tiko na gone oqo. Vakatubu rawa tiko vei qasenivuli. Sa mani gole. Qai tukuna tiko o koya, tou na qai saga me tou na dua na macawa vei iko na plastic tomata qori. A qai kauta wavoki tiko na gone qo. Kauta wavoki, kauta wavoki, kauta wavoki. Kauta wavoki, kauta wavoki. Oti ga sa oti mai dua na macawa, sa tekivu bui mai na tomata qo. A ratou lako sara mai, sa mai tukuna vei ma'am, ma'am, sa tekivu, sa bui mai na tomata qo. Au vaka, kau solia tale vei kemudou dua na macawa. A qai bai cawiri tale o ratou. Gauna o ratou qai lako tiko kina, era tamata sa tekivu yawaki ratou. Baleta na bui ni tomata, sa lai takava na nodratou isulu, sa tekivu bui levu mai na ka qo. Qai na katolu ni siga, qai katolu ni macawa, a ratou le tolu sara ga ni qo, sa ratou qai lako vata tiko ga. Ira kece na nodratou friend sa ra tekivu yawa mai. Au kauta vakavoleka tiko mai na vakasama ya. Baleta na cava? Baleta ni ratou kauta tiko o ratou dua na ka e ca. Praise the Lord. Ena tekivu ca na ka o kauta tiko, era na tamata era na tekivu yawaki iko. Ia na Kalou e voleka tiko ga na ka vinaka nikua. Me vukei keda na Kalou ena yakavi nikua. Ke sa tiko vei iko dua na ca iko kila tiko, dodonu mo kere veivosoti kina, veivosoti. Praise the Lord. Qai mai cegu, qai mai liu qo. Vanua qo e lala tu. 24, 7. Veivosoti vua na Kalou. Qai cava qai tukuna na qasenivuli vei iratou, tukuna vei iratou, tukuna ratou na qasenivuli, me cakava cava na ka qo? Qai tukuna ratou, cava mo dou cakava? Qai tukuna ratou, me keitou biuta tani. Qai ratou biuta tani na gone. Ratou biuta tani ya, sa na qai tekivu lesu vei iratou tale mai na friend. E? Biuta tani e dua na ka iko kerea vata tiko ena yakavi nikua. E? Ke sa bibi tiko mai, biuta tani. E? Praise the Lord. Biuta tani. Kerea na nona veivosoti. E? Sister ka, vosoti au. Brother ka, vosoti au. Talatala, vosoti au. E? Biuta tani. Me mamada vei iko. Ke warai na kauti iko vata tiko vata kei iko na kena iboi. Praise the Lord. E? Oti ya na cava, sa ratou na qai vakasoqoni vata tiko ga o ratou na tolu, era na kena vo sa na qai tiko. Me vukei keda na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Yakavi vinaka nikua na gauna ni kere veivosoti. E? Ke tiko qori dua na ka dodonu mo kere veivosoti kina, kere veivosoti. Kere veivosoti vakavuvale, kere veivosoti vua na lewe ni soqosoqo lotu. Me vukei keda na Kalou. Kena otioti ga vei keda, tukuna tiko vaqo, a sa cudru na nona turaga, a sa soli koya vei ira na ivakatawa ni valeniveivesu, me saumi kece kina na nona dinau. Praise the Lord. E? Juri, niu kerea mada na 35. Tukuna tiko ga qo, ni sa tukuna, e tukuna tiko na kena tini, ena kitaka vaka tale ga kina vei kemudou ko Tamaqu vakalomalagi, kevaka dou sa sega ni dui sereki ira na wekamudou mai na vu ni yalomudou. Mai na vu ni yalomudou. Warai ni qai tiko ga mai ke. Praise the Lord. E? Qai tukuna o koya qai vaqo, mai na sau ni nodra caka ca. E? Warai ni sauma o koya na nona dinau, na cava? Nona turaga, biuti koya loma ni valeniveivesu. Ya nona itotogi. E? Io, na totogi vei keda. E? Tukuna vaqo o koya, ena kitaka vaka tale ga kina vei kemudou na Tamaqu vakalomalagi, kevaka dou sa sega ni sereki ira na wekamudou. Kena bale na bogi nikua na bogi ni veisereki. E? Ke se warai tiko ni sereka mai e dua na wekamu, bogi nikua na gauna ni siga ni veisereki. E? Baleta na cava? Baleta e tukuna na vosa ni Kalou, warai tukuna tiko o yau. E? Tukuna tiko na Kalou, bogi edai na bogi ni veisereki. E? Baleta na cava? Baleta tukuna kina o koya, e? Sereki ena wekamudou mai na vu ni yalomudou, mai na sau ni nodra caka ca. Praise the Lord. E? Me vukei keda na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Se tiko na icegu ni bula. E? Da veisereki. Da veivosovosoti. E? Se bera ni cava? Se bera ni qai takoso na Kalou, na qai tukuna o koya, mai na isau ni nodra caka ca. E? De warai kila na bula ni veisereki tiko ena yakavi edai. E? Au warai kila na vakatagedegede ni bula ni nomu masu. Praise the Lord. Au warai kila na bula ni nomu vakabauta na Kalou na yakavi vinaka nikua. Au warai tale ga ni kila na bula ni veivosoti. Eda dabe tiko ena yakavi vinaka nikua, dredre tiko na noda veivosoti. E? Da warai dredre tiko na noda veitalanoa. E? Daidai na siga ni qaqa. Kevaka via raica na soqosoqo lotu qo e Mount Roskill, e, na promises ni Kalou, nanuma tiko meda bucina, tamata dau masu, tamata vakabauta na Kalou, kena karua, kena katolu, meda dau veivosoti. Praise the Lord. E, keda na gone da dabe tiko qo, da vosoti ira na noda itubutubu. E, keda na itubutubu, da vosoti ira na noda isolisoli. E, da kere veivosoti vakaveiwatini. E, but se tiko vaqo ni draki ni, se tiko vaqo ni cegu ni bula, se tatuki tiko na uto, qo ga se kena gauna vei keda na yakavi vinaka nikua. Niu vosa tiko beka vei dua na yakavi vinaka nikua, ni ratou na gole cake tiko mai na mataqiriqiri. Au warai kila na cava iko qai curuma tiko. Na ka ga au kerea tiko na yakavi vinaka nikua, au vinakata tiko na yalayala ni Kalou meda na sarava. Au vinakata tiko na yalayala ni Kalou me ratou na sarava na nomu kawa. Me ratou na sarava na makubumu. Me ratou sarava na luvemu. Kena ibalebale e tiko na noda itavi o keda meda cakacakataki keda kina. Na kena blessing me ra na tarai ira. Praise the Lord. Na noda caka vinaka o keda na qase e gauna oqo, ira na lai tara, ira na muri mai. Praise the Lord. Keda na itabana dabe tiko qo, dua na gauna da na yali yani. Ratou na yali na qase ni lotu dabe tiko qo. Dua tale na generation vou era na mai tawa na valenilotu qo. Keda vinakata o keda me na vinaka o Mount Roskill 10 to 20 years time. This is the time. We have to do something. We have to have that faith. We have to have that prayer life. Kena otioti meda tamata dau veivosoti. Praise the Lord. Me vukei keda na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Laga tiko vakamalua dua vei keda na sere. Sere ni vakacacabo. A rogo tiko vei keda na vosa ni Kalou. Dua ga na ka e rokova tiko na Kalou vei keda ena yakavi vinaka nikua. Na nomu digidigi kei na nomu vakatulewa. A voleka ni oti na vula o Noveba. A voleka ni oti na God's promises. O iko vata kei au me daru na raica na promises ni Kalou. Qo kena gauna. Kerea meda tucake vata ena yakavi vinaka nikua. Na inaki ni ka ko ni kaya. Dolava tiko na yalomu ena yakavi vinaka nikua. Nomuni vosa lalai, Turaga. Dolavi keda na vanua ni kere veivosoti. Ena sega ni su. Qo na vanua ni qaqa. Qo na vanua ni kaukauwa. Ena vakayaco. Me vukei keda na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Na inaki ni ka ko ni kaya. Kalou se warai veisau. Cakava dua na vakatulewa ena yakavi vinaka nikua. Turaga. Cauravou kei na goneyalewa. Ena yaco vei au. Digidigi yadua ena yakavi vinaka nikua. Turaga. Gole mai na bula vakabauta. Au kila ni vukei iko na Kalou mai. Qo na kena siga. Se tatuki tiko na uto. Se yavala tiko na Yalo ni Kalou. Qo na kena bogi. Aleluya. Qo me nomu sere masu. Laveta na Kalou, vakavinavinakataka na Kalou. Masu vua na Kalou ena yakavi vinaka nikua. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Vinaka vakalevu noqu Kalou. Io, au vakaio, Turaga, me yaco vei au. Sega, se sega, se sega vakadua ni se bau veisau. Se takali na tikina, se lasutaki au, au vakaio. Turaga, me yaco vei au. Praise the Lord. A rogo tiko vei keda na vosa ni Kalou na yakavi vinaka nikua. Au veisureti tale vakadua vei keda na soqosoqo lotu. E vunautaki tiko na bogi nikua e dua na katuba meda lako curuma, meda rawa ni sotava na yalayala e yalataka vei keda na Kalou. Na katuba ya e vunautaki tiko vei keda na yakavi vinaka nikua. Ni daru itavi me daru tamata dau vakabauta. Ke daru via toro voleka vua na Kalou, me daru tamata dau vakabauta. Ke daru via semata na veiwekani voleka ya, me daru tamata dau masu. Kena otioti, na ka bibi io e dredre vei keda tamata lotu, meda tamata dau kere veivosoti. Turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa. Kaya na vosa ni Kalou, daidai na siga ni bula, daidai na siga ni veivinakati. Nomu aua oqo, nomu miniti, nomu sekodi. Kaya tiko na tamata ni Kalou vei keda, na vanua ni qaqa oqo, i cake oqo. Au veisureti tale vei keda na yakavi vinaka nikua. Ke dua e tu cake tu mai muri oqo, e nomu na vosa ni Kalou, e dredre nomu lako cake mai. Taura na imatai ni kalawa, na vakabauta, lako cake mai. Se soli tiko na cegu ni bula na bogi daidai nikua. Lako cake mai, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa. Se na cava o lako curuma tiko na bogi nikua, se na dredre cava o kauta balavu tiko mai, ke o vinakata me sotavi iko na Kalou, lako cake mai na vanua ni qaqa. I cake oqo na yakavi nikua, sa wawa tu na Gone Turaga o Jisu me na sotavi. Aleluya. Dolava tiko nomu bula vua na Kalou, laveta na ligamu. Aleluya. Thank you, Jesus. Oh, aleluya. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Au vakabauta, au kaya. Thank you, Jesus. Me yaco vei au, Turaga. Au kaci tale vakadua, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, sureti iko ena bogi vinaka nikua. Gole cake mai. Io, Turaga, me yaco vei au. Au vakaio, au vakaio, Turaga, me yaco vei au. Io, se sega, se sega, se sega vakadua ni se bau veisau. Se takali na tikina, se lasutaki au, au vakaio. Turaga, me yaco vei au. Io. Se sega vakadua ni se bau veisau. Se takali, se takali na tikina, io, se lasutaki au, au vakaio. Turaga, me yaco vei au. Se sega vakadua ni se bau veisau. Io. Se takali na tikina, se lasutaki au, au vakaio. Turaga, me yaco vei au. Au vakaio, au vakaio. Turaga, me yaco vei au. Au vakaio, au vakaio. Turaga, me yaco vei au. Oh, aleluya, aleluya, aleluya. O sogosogo lewe ni lotu, dolava tiko na yalomu na yakavi vinaka nikua. Yavavala tiko na Yalo Tabu ki na noda bula. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. And I will serve thee, because I love thee. Hallelujah. You have given vei keda hani. Haleluya. Broken pieces, ruined lives, the one you died on Calvary. Your blood, hallelujah, was what I longed for. You have given life to me. Haleluya, haleluya, haleluya. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Keimami cabe mai nomuni vale na yakavi vinaka nikua. Era gole mai nomuni tamata ena cavucavu ni soro. O ira na duri tu mai muri. Turaga Jisu, na veileqa eso keimami kauta cake mai na yakavi vinaka nikua. Ena neimami vakabauta ni kemuni sa tu waraki keimami, mo ni mai sotavi keimami na yakavi. Turaga Jisu, keimami kere veivosoti vei kemuni ena bogi vinaka nikua. E vuqa neimami tovo, neimami valavala, neimami vukivuki. E sega ni vaka na lomamuni. Keimami kerei kemuni Turaga Jisu mo ni vosoti keimami. Turaga Jisu, keimami kere veivosoti tale ga vei neimami vuvale, vei wati keimami, luvei keimami. E baleca beka neimami vukivuki se neimami tovo se neimami vosa. Na veiyalo eso vei neimami matavuvale, au sa kerea me ra vosoti keimami na bogi vinaka nikua. Turaga Jisu, me keimami kua ni rogoca ga nomuni vosa, me keimami kitaka, me keimami vakamuria nomuni vosa, me keimami rawa ni raica me sotava nomuni yalayala ki neimami bula. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na bogi nikua ni e mai lako nomuni vosa e lutu kei na qele donu. Me keimami na suka ena bogi vinaka nikua Turaga Jisu. Me keimami sa rawa ni vakatusa ni keimami sa maumau vinaka, ni keimami sa vakanivayalo vavinaka ena bogi vinaka nikua. Nomuni tamata mai vunau vei keimami na bogi vinaka nikua. Ni vakalougatataka nona bula, nona matavuvale, na kena, na mena, na veika eso e masulaka lo yani vei kemuni ena yaca i Jisu. Mo ni na veisotavi kina ena siga vinaka nikua. E sega ni gole cava Turaga Jisu. Ena lewe ni soqosoqo lotu vinaka oqo, vei neimami sema ni matavuvale. O ira na tu mai vale, ira na davo tu mai na davodavo ni tauvimate. Turaga Jisu, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Na ligamuni matau sa dau ia na veivakabulai me na dodo yani, me na tatara ki na nodra bula mai na burideladra me yacova na qeteqete ni yavadra. Turaga Jisu, mo ni sa ia kina na veivakabulai. Ni veisereki ki neimami bula na bogi vinaka nikua. Me dua na macawa vinaka sa tu i matai keimami, me keimami na vakadinadinataka tiko Turaga Jisu na bula ni masu, na bula ni vakabauta kei na bula ni veivosoti ena rawa ni sereki kina vei keimami nomuni yalayala. Vinaka, vinaka vakalevu Turaga Jisu na bogi vinaka nikua. Ni suka vata kei keimami na veivanua eso keimami na dui lakova yani ena bogi nikua, ira na taubale, ira na vodo motoka. Nomuni Yalo Tabu me na tiko vata kei keimami, keimami na yaco bula ki neimami dui veivale, me keimami na vakatusa tu ga a vinaka na tamata e vakararavi vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na yau vinaka oqo. Na rokovi, na dokai, na laveti me nomuni duadua tu ga, me kua tale ni dua ni wasea vata. Masu, sega tale dua na yaca au masuta, na yacamuni duadua ga Jisu. Sa yaco neimami isoro ka neimami iVakabula dauloloma dina duadua ga. Emeni. Kerea mo ni lai toro tale nomuni dabedabe. Sa suka tiko vei keda na lotu na yakavi vinaka nikua, lululu vei na wekamu, kaya vei koya, kalougata ni daru mai lotu na yakavi nikua. Praise the Lord.